Wyt ti rhwng 16 a 24 oed ac eisiau rhoi hobi dy yrfa? Yr ateb yw Twf Swyddi Cymru. Ar ôl gorffen yn y coleg, roedd Mark yn cael trafferth dod o hyd i swydd, ond newidiodd hynny pan glywodd am Twf Swyddi Cymru. Ac yn tent dwlu ar gyffyle, roedd Mark yn berffedd ar gyfer swydd mewn cartref ymddeol i gyffyle. Yn sgil i waith caled a'i frwdfrydedd, mae nawr yn reolwr cynorthwyol gyda gyrfa mae'n ei charu. Ddod o hyd i arfer wyt ti'n ei charu, chwilio am Twf Swyddi Cymru.